Antero Nusantara. Nah ini kita lagi on the way ya, OTW ya, menuju spot pemancingan. Kita akan fishing on board di daerah Telocor. Nah target kita infonya itu musim hujan awal ini biasanya Sembilang, Baramudi. Nah mungkin juga Dugang ya, nanti kita saksikan keseruannya. Oke, ini kita ditemani oleh angler kawaan ya. Saking kawaan sampai karatan ya. Ini Mas Alan, ini Mas Boy, ada Mas Cakra, ada Mas. Nah, Mas Cakra. Mantap. Saya sendiri ya, wis terkenal kayak ini. Ini Mas Tri belakang ya. Oke, saksikan nanti ya. Doakan kita ndak boncos ya. Amin. Jangan lupa like, subscribe. Apa itu nyalakan loncengnya ya, biar kita semangat membangun channel ini. Oke? Let's fishing. Mantul. Oke. Malam dulur mancing. Nah ini kita lagi prepare. Prepare persiapan. Ini kita lagi men-setting. Nah, ya toh. Wah, Ini yang untuk monster ini pakai reel yang agak powernya itu luar biasa. Yang mungkin ikan-ikan yang kecil-kecil nanti ya kita pakai piranti elan ya. siap. Ini lagi prepare sambil kita nunggu apa itu nahkoda kapalnya ya. Siap. Oke. Siapa Mas Alan? Siap. Mas Alan? Siap. Wah, sudah tampan sekali. Nah, acara ini diselenggarakan Selang- atas Selenggarakan. atas sponsor dari Mas Cakra. Terima kasih Mas Cakra ya. Aku gak wani nyebutin produk, mau jarene iklan ya, no? Mantap. Pokoknya Oke. happy ya. Epi, sebentar, angler kecil ini gimana? Sudah siap? Sudah siap, Wah. mantul. Isunya atau beritanya ya itu banyak sembilan karena musim kawin katanya ya. Musim kawin. Jadi kita coba nanti cari mama-mamanya. Ya, mantap. Ya. Mantul. Yuk, Oke, kita saksikan ya. Live fishing. mantul. Oke. Dulur. Setelah tadi malam kita mancing dapat beberapa ikan Dugang. Ini pagi ini saatnya kita akan mencari target Baramudi. Baramudi foto. Baramudi ya. Kita lagi menuju spot. Spot ya. Jadi kita rumput lagi juga. Kita akan ya. Let's fishing. Langsung angkat. Ngeritnya guys.
Lihat guys. Ngeret guys. Aduh, ngeret guys. Dikencengnya Kerit niku, Mas. Kenceng ana titik. Saya. Gawedhe iki. Gawedhe iki Pak Eka. Hah? Ngelawan enggak? Tapi kok ngelawan meneng ae. Loh. Oh, nyantol. Guys. Mantul guys. Iya. Ikan cukil. Siap. Iya. Diangkat. Nah, ini akhirnya monster. Ini Gurung, burung monster ya. Gurung, mari ngene golek monster. Ah, ya, habis ini cari monster. Let fishing mantul, Bro. Jaring wae rek. Strike guys, strike. Mantul. Enggak. Wah, guys. Perasaannya kayak apa? Nyari apa? Cukup senang sekali. Ini bukan pancing saya ini. Ini pancingnya Mas Tri. Jadi saya biasa aja. Oke. Ayo guys. Wah, ikannya masih melawan guys. Trek. Tap. Puh. Ayo mari. Aduh, kalau anu ya. Lek salah siji trek. Aja tinggal kepreset jang. Tekan ya. Awas jalanan. Tekan ya, ayo. Yes. Asal. Siap ya. Aduh. Lu. Langsung. Mantap. Mantap, boy. Boy, mantap, boy. Pak, lihat sini, Pak. Pak, gimana? Gimana? Wah, perasaan sangat lega. Boleh gak gawe? Gak gawe daster. Lek sih dikenek langsung diangkat kan. Berapa jari? Tangan digubet gila aku sik kok. Berapa jari, Pak? Wah, sak sandal. Rong sandal paling. Rong sandal, guys, loh, guys. Wah. Anu ya, Pak. Kuda hitam ya, Pak? Wah, Kuda hitam. Ya? Tidak jadi boncos ya. Itu yang boncos. Enggak boncos, Pak. Pirang lit sampean. Bolo apa? Bolong aku mah guys seket. Tangan deh, tang. Latih Mas, iki arek-arek. Tak delok tok ae. Nduk tangin aku bulan. Ono. Iki